Vuoi andare su YouTube? Scusa, eh. No, si vede che vuole andare su YouTube, no? Ok. Allora lo filmo. Ecco, sei diventato famoso. Sì.